¡El tractor! El otoño había llegado a la isla de Sodor. Los campos pasaban de un amarillo rastrojo a un marrón tierra. Y un tractor trabajaba duramente mientras Thomas pasaba resoplando. Luego Thomas vio que el tractor estaba más cerca. ¡Hola!, dijo el tractor. ¡Soy Terence! ¡Estoy arando! Yo soy Thomas. Estoy conduciendo un tren. ¿Qué ruedas más feas tienes? No son feas, son orugas, dijo Terence. Puedo ir a cualquier parte. No necesito vías. Yo no quiero ir a cualquier parte, dijo Thomas. Me gustan mis vías, gracias. El invierno llegó con nubes negras cargadas de nieve. No me gusta nada. Dijo el maquinista de Thomas. Se viene una gran nevada. Espero que no nos detenga. ¡Vamos!, dijo Thomas. No es nada, no hay problema. Él resopló con frío, pero confiado. Completaron el viaje sin inconvenientes, pero ahora el país estaba cubierto por un manto de nieve. Necesitarás tu quitanieve para el próximo viaje, Thomas, dijo el maquinista. Vamos, la nieve no es nada, no me detendrá. El quitanieve era pesado e incómodo y ponía a Thomas de mal humor. Lo sacudió y lo golpeó. Y cuando regresaron, el quitanieve estaba en tan mal estado que el maquinista se lo tuvo que retirar. Eres una locomotora muy traviesa, le dijo a Thomas. A la mañana siguiente, el maquinista de Thomas y el fogonero llegaron temprano y trabajaron mucho para reparar el quitanieve, pero no lo pudieron dejar en condiciones. Thomas estaba contento. ¡No tendré que usarlo! ¡Yupi! Resopló a Annie y Clarabel. Pero ellas estaban preocupadas. Esperemos que no haya problemas, susurraban entre sí. El maquinista también estaba preocupado. Aquí no hay problema, le dijo el fogonero. Pero seguramente en el valle la nieve es más alta. No es nada, resopló Thomas. Ayer no necesité esa cosa vieja y tonta, y hoy no la necesitaré tampoco. La nieve no puede detenerme. Ingresó a toda velocidad en un túnel, mientras pensaba cuán inteligente era, pero le esperaba un problema. ¡Carbones y cenizas!, exclamó Thomas. ¡Me quedé atascado! Y así era. ¡Atrás, Thomas! ¡Atrás!, gritó el maquinista. Thomas lo intentó, pero sus ruedas giraban y él no se movía. El guarda fue a buscar ayuda mientras todos los demás intentaban quitar la nieve. Pero por más rápido que cavaban, la nieve seguía cayendo y pronto Thomas quedó cubierto casi por completo. ¡Ah, mis ruedas y mi enganche! Me quedaré aquí hasta que me congele. Soy una locomotora tonta. Y Thomas se echó a llorar. Finalmente llegó un autobús para rescatar a los pasajeros, y luego para rescatar a Thomas se acercó nada más y nada menos que Terence. La nieve no era un problema para él. Primero remolcó los vagones vacíos y luego fue a ayudar a Thomas. Las ruedas de Thomas estaban libres, pero seguían girando en vano cuando él intentaba moverse. Terence remolcaba y se resbalaba, y remolcaba y se resbalaba, y finalmente arrastró a Thomas fuera de la nieve para que pudiera emprender el viaje de regreso a casa. Gracias, Terence. Tus orugas son magníficas, dijo Thomas. Espero que ahora seas más sensato, Thomas, dijo su maquinista. Lo intentaré, dijo Thomas, y se fue resoplando humildemente.